Pa finalisá, ami komo miembro di prensa tambe m'a tuma nota di mi kolega Marco Espinosa unda ku el a wòrdu arestá na Landsrecherche i tòg mi haña esaki ta algu ku na final di dia wòrdu menshoná ku ta gobièrnu tabata tin influensia den esaki. Kiko ta Prome Minister su reakshon? Bo sa, Leonardo, Leo, nos a papia di e tema aki na varios bia. Mi a wòrdu tildá na mas di un okashon di ta mete den Ministerio Públiko. Ami la mi bis'é enfatikamente un bia mas, ami no ta mete den Ministerio Públiko, mi no por mete den Ministerio Públiko. Ministerio Públiko ta un entidat outónomo, independiente. Bo por puntra Prokurador General òf Ministerio Públiko su vosero si mi a yega di mete i nan lo konfirmá bo ku esei no ta e kaso. I bo sa, Pa laga nos hasiele un poko mas konkreto. Bo ta kere ku si mi por a mete den Ministerio Públiko, no, ban pone, no, ku mi por a mete, lo m'a permití nan duna Glembert e trato ku nan a dun'é? Abo sa pakí mi ta bisa bo? Pasobra Marisol Tromp tabata sospechoso na 2021, nèt promé ku elekshon. Niun rato so nan a bai bati na su porta mardugá ku un pistola ante efe soño. Nan un buye hib'ele pa interogashon. No hib'é te kazèrne pa djosa pakiko interog'é. No. Nan yam'é na telefon, bis'é, Bo ta sospechoso, bo por bin bebe un kòfi? Bo ta kere si mi por a mete? Lo m'a pidi pa Glenbert haya mesun trato ku Marisol. Bo a komprendé? I mi ta bai mas leu. I a ta yega mi hopi personal. Mi propio yu a wòrdu detení hibá n'e warda di Shaba, na un momento ku e tabata ta na un restorant komiendo ku famia. Kasá di Gerlin Cruz ta drenta, dale di trishon, kòrta mi otro yu ku glas, Ministerio Públiko ta detené mi yu i ser'é den shaba. Bo ta kere si bèrdat mi por a mete den Ministerio Públiko lo a permití esei pasa? No tòg. Eseinan ta prueba mi no ta mete den Ministerio Públiko, mi no por i mi lo no hasié tampoko.